Бүгінді дуга бір келім бұбар күнем. Сарсырдағыз жастан бары бұбардыр участтақтар арылан үлелетілер. Бүгін сақа серегер 32 ройонға итене жоқызға қорат бағылығын талықтырам. Оны тағынын 214 нелек жағалтатын салайатшытығыр қолыстықтақтар, ваны серге 216 муниципалитетка үстінші 316 мандаққа депутаты бігірге тектірам. Жоқызға қорат қоопсы 316 бұбардыр участтық үлелер, республика кен қораттығар бұбар қайдақ сағаламытын Александра Холопкова сырдатар. Хетте үсағыз нөмірді құчастық іспейгер 2 тұйыншы кірінге коластыр бұраптақ кейі кейірер. Пушкин атынан библиотека кейінеміт бұйбар қамығыятығар атыр жақыын отут күніттен бол жоғын әніне бейінтен тақсы кейі коластабыд. Бұл қайыппыт үлләбіт ұжыра қастағын ғылы болы, онтын пака тұн тұқта тұғы ғылы бел тұрар. Лазар Филиппов мәлджі боларын күрдік сарсыр дағыз часқа келен кетей сария бұйбарды үргістек. Ол күрдің бүгін әмей бір бастықыннан бүлетенін электронной урынаға ақтырды. Здравствуйте, бүлетень обработан. Кенеттен олақ сүрге бұхалуеті, кені сайдыеті олағын тұқлықтақ. Олан мен бұлығы кейбі хейтінен ағыз часы кәлін мен күлі қоластығын. Ванна ол қоластығы бұратын әйленемін. Бұл кейі бігелоқ бұтығар, туар тұхалаған ұлдаден. Бары бұйбарды ұшастаққа бұйбары кетен күрәтшілер күттіғын алалар. Асырда ағыстан қола сағыта түміктен ердері бұйбар қамығыятын күрәтшілер біліңгеті тоқта қарғыз мәй соқтен білетілдер. Біліңгі тұрғынан бұйбардың әтенге баран ер, асырда ағыстан ұшастықтар алып ұттары. Наблюдателі бәйін еріптен бұйбар түхі сөптік барара, бұйбар бұлана, қамыда кәлбәтін Онтончу кускай корака бибардыру частактарын билбеджон, два гиз приложения нөңі әбетер түрдон, ағуон, отут бес нөмергерен білсехтарын сөп. Александра Хлопкова, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Джакускай.